Nnan-d ma yella yesmil-iten Ṛebbi, lfaqir u lmiskin. Idan kul yiwen yesɛa lmeɛna-ines. Xaṭer Ṛebbi ur d-yettkerrir ara, ur d-yettɛawad ara ameslay ma yella kif kif lmeɛna-ines, ad d-yini kan lfaqir, ur d-yeqqar ara إنما الصدقات للفقراء والمساكين. Ad d-yini kan lfuqara, ur d-yernu ara lmasakin. Nnan-d idan إذا اجتمع تفرق. Lmeɛna-ines, kul yiwen yesɛa lmeɛna-ines. Yesɛa lmeɛna. وإذا تفرق اجتمع. Ma yella nufa lfaqir d lmiskin, kif kif. Ma yella nufa, ma nniḍen, لا يطعمون طعام المسكين, ad naf lfaqir di laya nniḍen, lmeɛna-ines, lfaqir akked lmiskin, kif kif lmeɛna-nsen, ma yella laya tewwi-d kan lfaqir, ad d-nini lfaqir akked lmiskin, dagi ihedder Ṛebbi kif kif. Ma yella اجتمعن am ṣṣadaqat dagi, اجتمعن. Laya-agi n leɛcur, Ṛebbi subḥanu yenna-d: إنما الصدقات للفقراء والمساكين. Idan yella lferq. Ar imusnawen imeqqranen yella lferq. Ar ssada lmalikiya i ntabaɛ nekni, fessren-d lfaqir u lmiskin, nnan belli lmiskin, yeɛni, yeḥwaǧ kter n lfaqir. Lmiskin yeḥwaǧ kter n lfaqir. Nnan-d lfaqir d win, yeɛni, ixeddem akka, walakin ur t-id-yekfi ara ayen i d-yettawi. Am ṣṣwani iɛeddan deg yinaw, yeɛni, ur yewwiḍ ara. Yeɛni, ad d-nefk mital, ilaq-as s dderya-ines 3 imelyunen, netta yettaɣ amelyun d nnefs. Wagi d lfaqir. U lfaqir, qqaren-d imusnawen, yettsetḥi ad iruḥ ad yeḍleb i medden. Yeɛni, تعرفهم بسيماهم. Yeɛni, wagi kan nsin wagi ربما d lfaqir, walakin ur yettban ara mliḥ mliḥ. Yeɛni, ur iḥemmel ara ad iruḥ ar medden. Lmiskin, wala ربما ur nettaf ara yesɛa ula cwiya, ur yesɛi ara walu. Wagi ad tafeḍ ay yeṭṭalab, yeɛni ula cwiya leḥya-nni ad yuɣal ad tt-yeǧǧ akkinna, ad k-yini, lmuhim ad ruḥeɣ ad ḍelbeɣ medden ay iɛawnen. Wagi, axaṭer lḥala-ines ddaw n lḥala n lfaqir. Lmiskin ar ɣur-sen d wa d lmeɛna-ines. Yeɛni lmiskin ttqeddimen merra merra lmiskin ar lfaqir. Wagi akka i d-cerḥen ssada lmalikiya, anda lfaqir yesɛa cwiya, lmiskin ur yesɛi ara yakk, ulac acu yesɛa. Ɣef wannect-agi, yeɛni, yella lferq ma mlilen akka di laya. D ayen i d-yecnan fell-asen Lqur'an, belli يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف. من التعفف. Sɛan nnif, sɛan tirrugza, kada, ur zmiren ad ssutren tin n Ṛebbi, ɛinani akka, yerna wigi i d lfuqara n ṣṣeḥ. بارك الله فيك الحاج. Ɣef wannect-agi nefhem, merra merra, yezmer ad yili lmiskin aḥwaǧ, walakin lfaqir ur tessineḍ ara. Fagi yezwar-d Ṛebbi fell-as. Yezwar-it-id di laya. Ur t-id-yettaf ara, xaṭer yezmer tura fir ad yebda Ṛebbi fell-as. Axaṭer-nni nezmer ad nini belli lfaqir-agi ilaq kečč i iḥewsen fell-as. Lfaqir, lmiskin, tzemreḍ, yella lḥaǧa, yeɛni, ad d-ibanen belli d lmiskin, yeɛni, ma yella teẓriḍ. Mi lfaqir-agi ma yella ur yeṭṭalab ara, ilaq ad nḥewwes nekni fell-as. Ɣef wagi bac ur t-ntettu ara, Ṛebbi yezwar-it-id, yenna-d: إنما الصدقات للفقراء والمساكين. Yeɛni ilaq ad nḥewwes fell-as lfaqir-agi. Ak yeɛfu Ṛebbi. Yeɛfu lwalidin. Swal d-yetten deg gma-tneɣ Muḥend Bwira, yenna-k, tura deg wayagi leṣnaf-agi i d-tbedreḍ akka, maqadir, ddant fi sabilillah u bni sabil. Naɛam. Tura yenna-k هل يجوز, meɛna iṣeḥḥa deg wudem n tcerɛit, ad ssufɣeɣ cwiya ṣṣurd-agi n leɛcur n zzakat, ad ssufɣeɣ bac ad bnuɣ, ad ttekkiɣ i lebni n leǧwameɛ. Izem mačči d tikki. Aṭas i nessen lmumnin xerṣum i tmurt-agi-nneɣ, ad d-iruḥ akkenni lǧameɛ-agi yewweḍ-iyi. بارك الله فيك. Ur ḥwaǧeɣ ara ad tekcem iman-nwen, ama fkiɣ-awen tisura. Naɛam. Illa, hal wayagi yezmer ṣṣurd-agi i yessufeɣ akka lɛebd lmumen-agi, ad iwelleh ar lebni n lǧameɛ. بارك الله فيك a lḥaǧ. Atan Ṛebbi, amek i qqaren, ayen i d-ifeṣṣel, yeɛni leṣnaf-agi n tmanya. I wakken ur yettak ara idrimen-agi anda nniḍen. Xaṭer zik, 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 uqbel ddin lislami, qqaren-ak, igelliden ad jemɛen idrimen s wid yesɛan, ad ten-fken ad yebɣan. Asmi d-yusa lislam, yenna-d ulac annect-agi. Ilaq idrimen ad yettwajemɛen s medden, yak akka, s tidi-inek, ilaq ad neẓer s anwa ruḥen. Ɣef wagi yenna-d Ṛebbi s anwa ruḥen. Leɛcur, yenna-d, yebda-d idan s lfuqara, widak yesɛan igellilen, yerna-d lmasakin d-nenna wigad yesɛan akk acu ččen wala acu ara nsen, yefka-d, nenna-d yefka-d wigad yesɛan ṭṭlaba, yefka-d Ṛebbi kadalika wigad ur yesɛan ara tilelli zik, atan tura lḥedditen. Llan wigad ikeččmen ar lislam مؤلفة قلوبهم kadalika, yehder-d ɣef amsebrid, yeɛni ulac ansa iruḥ, ulac kada, yufa-d iman-is deg yiwen umkan, wala ma yella yesɛa, walakin atan deg yiwen umkan, yiwen umḍiq, ur yesɛi ara acu yečč, wala ad yuɣal am umeɣbun, ad s-tefkeḍ ayen yečč, yerna-d wa fi sabilillah. Fi sabilillah-agi, ama d-iniḍ ɣef wudem n Ṛebbi. Walakin zik, imusnawen imeqqranen, fi sabilillah-agi yella d wid akken yellan tteffɣen i wakken ad ḥarben ɣef tmurt, ilaq ad ččen, ansa ad sen-tefkeḍ idrimen, ad ttḥaraben, ad ttqaraɛen tamurt. Wigad-agi ad sen-tefkeḍ si zzakat. Llan ttaken-asen leɛcur i wakken ad ḥarben ɣef tmurt, ad dafɛen ɣef yimdanen, ɣef tilelli n tmurt, yeɛni ɣef idammen n tmurt, ad ilin, yeɛni, bedden allen-nsen ur gganen ara, i wakken wigad-agi, ɣef wigi i d-tenzel xaṣṣatan laya-agi wa fi sabilillah. Walakin imusnawen llan kra i, yeɛni, swesɛen cwiya fi sabilillah-agi, lmeɛna-agi, nnan-d nezmer, yeɛni, ad t-naf di ḥaǧa, yeɛni, yeɛnan tamsalt n ddin, i wakken ad nsali cwiya taɛellamt n ddin kan, yeɛni, kra n lumuṛ-agi n ddeɛwa neɣ n ddin. Walakin lqaḍiya-agi i d-tenniḍ akkagi n leǧwameɛ, teqriban imusnawen akk imeqqranen ur ǧewwzen ara i wakken idrimen n leɛcur ad ruḥen ar lǧameɛ, wakken ad yettwabnu lǧameɛ. Qqaren-d ilaq d yiwen d ṣṣadaqa ad yefk. Ur d-yettak ara leɛcur. Leɛcur ad iruḥ ar imeɣban-agi, ar lfuqara-agi, ar wigad-agi yesɛan leɣrama, d wigad-agi i d lawla awalan, wigad i zwaren tamsalt fi sabilillah. Nnan-d ula d fi sabilillah-agi, yella lḥaǧa i t-yezwaren uqbel leǧwameɛ. Nnan leǧwameɛ ilaq ad yili s ṣṣadaqa, s lhibat, s lḥaǧa yiwen yebɣa ad yernu akka ad yawi lajer ar Rebbi subḥanu. Teqriban akk imusnawen nnan-d ala, idrimen-agi ilaq ad ruḥen ar lebni n leǧwameɛ. Ma yebɣa yiwen ad yebnu lǧameɛ, ad yefk ṣṣadaqa. Ama leɛcur ad tt-yefk amek i d-nenna, i wigad-agi ixuṣṣen aṭas, wigad ulac acu ad ččen, axaṭer nnefs, nnefs n linsan tezwar lḥiḍ n lǧameɛ, tanefsit. D wagi iruḥen azekka ɣer lǧameɛ, ilaq ad nebdu s-yes, ur nezmir ara, wagi as-nini, kečč ad temmteḍ ad teqqimeḍ i laẓ, nekk ad bnuɣ lǧameɛ s-agi. Ur tleḥḥu ara tagi, tamsalt-agi, tleḥḥu d'abord i yirgazen, nnbi ucbiḥ, asmi d-iṛebba, iṛebba-d irgazen uqbel lǧameɛ, ur yebni ara lǧameɛ armi iṛebba-d irgazen, 13 n ssna, ur yebni ara lǧameɛ nnbi ucbiḥ, armi asmi iṛuḥ ɣer Lmadina, yebna yiwen n lǧameɛ, yiwen n lǧameɛ i d-yebna, u twalaḍ amek i d-yebna, kul yiwen acu d-yefka s-yes, yeɛni ur yesɛi ara lɛalaqa n zzakat annect-agi, idan tagi d tamsalt ibanen, yeɛni. I win yebnan ṛṛay-is, ɣef win i d-nnan imusnawen ineggura i yeddren yid-neɣ, nnan-d maɛlic ad xaṭer llan lɛibad twelleh mliḥ nniya-nsen ar wayagi, balak ur yettamen ara anda nniḍen, kada lǧameɛ akken maɛlic ad yeḍmen iman-is s leqṣer i lǧennet. Tura ma yella d win d-yekfa Rebbi, atan ad yefk da, ad yefk da. Axaṭer atan yesɛa, yezmer ad yawi ṛṛay, issin ṛṛayat, axaṭer atan yekfa-t Rebbi. Ass-nni ṣṣuṭ, axaṭer nenna-d zgelina, nenna-d deg tedwilin ɛeddan, tadwilt, belli 2,5%, mačči ḥaǧa, leɛcur, mačči d ḥaǧa aṭas. Wala rubbama s wacu ad tebduḍ lǧameɛ, mačči tenniḍ 5%. Mačči ḥaǧa mecṭuḥ mliḥ, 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 wagi. Fin wagi ad iruḥ ar wanect-agi a lḥaǧ. Ma yella yebɣa yiwen ad iruḥ ar ṛṛay-agi nniḍen, winna ḥaǧa nniḍen. Walakin ar imusnawen teqriben laɣlabiya. Laɣlabiya ma mačči irkelli, tawwurt tefteḥ akka. Ila lewseɛ. Ila lewseɛ. Daymen, daymen, qqaren ddin yewseɛ. Yerna aneggaru-agi yettbeggin-d belli tafat n ddin-agi tecceɛceɛ ɣef ddunit akkit, s wayagi yefka lḥeqq i lfaqir, lmeskin, ḥetta lmu'allafat qulubuhum ma yella teswiɛt n tmeslayt fell-asen, lɣarimin. Yella win i d-hettem di ddunit-agi, ttarra kra n yiwen. Ulac, rrayes-agi fi sabilillah. Ncallah tewseɛ lmeɛna-ines. Yerna d ayen. Sswal aneggaru kan akka dqayeq tineggura-agi d-yeqqimen, weltma-tneɣ Malḥa, di Wehran teqsay, Nniɣ-d acu n ccuruṭ ilaqen deg usufeɣ n leɛcur. Leɛcur, barakallahu fik. Tagi xas kul aseggas xas ad d-nettdekkir. Fiɣ xas d la base i wakken ad iẓer yiwen melmi yessufeɣ leɛcur. Tamezwarut, amek i d-qqaren lɛulama, ilaq ad iɛeddi idrimen-agi-ines i yesɛa, ad iɛeddi aseggas fell-asen. Qqaren-as ḥawlan lḥawl, aseggas, ccehr, ccehr lqamar, yeɛni aseggas n lhijri, aseggas n lhijri, muqan du lqiɛda du lḥiǧa, ad d-yezzi fell-as 356 yum, yeɛni ad iɛeddi fell-as aseggas. Tis snat, atan nenna-tt-id zgelina, ilaq ad yili yewweḍ umuqaren n nniṣab. Nniṣab-agi 48 melyun u 450 alef. Ad yili wagi nniṣab-agi iɛedda fell-as aseggas. Mačči ass-agi i yewweḍ 48 melyun-agi. Ma yella ass-agi mazal ur yewjib ara i wakken ad tessufɣeḍ leɛcur. Ilaq ad rǧuɣ aseggas. Ma yella iṣubb, atan ur yezmir ara ad azekka, xaṭer ur yettɛeccir ara, iṣubb nniṣab-agi. Wagi lamer wis sin. Lamer wis tlata i d-qqaren lɛulama, ilaq ad yili d idrimen-ines. Ur yessufuɣ ara idrimen n baba-s, neɣ n yelli-s, neɣ n mmi-s. Wagi wis tlata. Wis rebɛa, qqaren lɛulama, amek i d-nenna zgelina, d iṣurdiyen yettnernin, mačči d lqaɛa neɣ taxxamt-is, innama, yeɛni ccerṭ. Wis rebɛa d aneggaru, ilaq ad yesɛu leɣrama, nebda fell-as. Ṭṭlaba. Ṭṭlaba, ilaq ad yessufeɣ ṭṭlaba-ines, mbeɛd ad iwali ayen i s-iqqimen, ad yeḥseb ayen i s-iqqimen. D wagi d ccuruṭ l-arbaɛa, i wakken yiwen ad yizmir ad yessufeɣ, d lwajeb fell-as ad yessufeɣ umuqaren leɛcur neɣ zzakat. Akka i d-neckeṛ ddeqs, ddeqs, ɣef wayen ara d-tesleḥqeḍ xerṣum i nnuba-agi d ayen yeɛnan leɛcur, nkemmel-d ayen i d-nezwar deg umeslay n nnubat-nni iɛeddan, u ncallah balak s wala ad d-ileḥqen deg wayagi i nnubat i d-iteddun ad nkemmel lewjab fell-asen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Ccix Ɛebderreḥman. U kunwi, aytmaten-nneɣ i d-yettmaqalen, ncallah ad nemlil nnuba i d-iteddun. Bqaw ɛla xir. Wassalamu ɛalaykum wa rahmatullahi taɛala wa barakatuh.